vyrábět léky. Jo. Že nezvyšně. Budeš? Jo. To můžu už tady, ne? To je dobrý nápad. Teď to není ono, tady to není ono, jak si jenom. No to je ono. Já to dačko a ještě pak jedna kamera. A tam bude si spolu. Tam je jeden pana. Jo, ale pozor, jestli byste to dali tam dozadu, jestli já nemám letový, kde jste. Dámy a pánové, vážení přátelé, dnes vás vítám na oslavě narození. A kdo dnes slaví, je to jedna dobrá parta, kterou dal dohromady vynález, který za 170 let, 172 let svojí existence neuvěřitelně změnil svět. Tento vynález se jmenuje fotografie. Fotografické sdružení Vývojka je volné sdružení přátel fotografie, které založili studenti Jihočeské univerzity. Studenti dostudovali a Vývojka trvá. Za 10 let prošlo tímto sdružením mnoho lidí. Základnu dnes tvoří asi 20 autorů různého věku a povolání. Scházejí se každý týden. Za dobu existence Vývojky vystřídali ke schůzkám již několik kaváren. Nebála bych se říci, že z některých skalních vývojkářů jsou dnes již známí kavárenští povaleči. Jsem urobil výběr fotografií, poslali mi fotografie, možno tak 5x více, jako je na výstave. Mal jsem z nich vybrat na 26 panelů, že? Dobře hovorím. 26 panelů, súbory. Tak jsem se toho zhostil. Musím povedať, že ma to ako v priebehu tej činnosti aj veľmi začalo baviť. Aj keď som skončil, ma to bavilo. Niektoré fotografie ma aj rozveselili. Honzové Flaškové fotografie ma rozveselili. No. Niektoré, niektoré sú teda, sú to teda ako vtipné fotografie, ale niektoré sú veľmi vážne, ako tam z tej Jugošky. Tam, dokonca tam. No. Mal by som ako k tým fotkám možno niečo povedať. Viete, ide to, keď tú výstavu si tak prezerám, tak mám pocit, že niečo tí ľudia ako dosiahli. Že za tých 10 rokov niečo vzniklo, že to má dosť dobrú úroveň, dokonca by som povedal dobrú úroveň. A že vlastne tým, že každý rok alebo každú výstavu budú pozývať nejakého fotografa alebo teoretika alebo koho, aby mu robili výber, tak dávajú sa v šanc názoru nejakému. Tentokrát vznikol názor tento, čo tu vidíme. A myslím si, že to aj trošku je kvôli tomu, aby sa ako moc nehádali pri výbere. To je prvý moment, taký technický. Ale druhý moment je, že tým výberom toho a toho jedného človeka vznikne určitý názor a niekto sa môže zrazu zamyslieť, že prečo mi vybral zrovna túto fotografiu a prečo nie inú. Že čo keby som skúsil túto polohu tak rozvíjať aj do budúcna.
to si tak jako myslím, že by mohlo být, to je skôr taká moje jako doporučení některým. Já bych se to vyhodnil, ale pravděpodobně.